Thare Mukrang Terang MDF angdeng kachepa-ongdun. EM Lunsing Teron longthrok adim long-e kesong. Ahir ingtangrak pen gari kachetong ajok dim along amat bangkethom abangphu apran kedam. Birta kelang abangphu bangphi don aphan setame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Juli Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Thare Mukrang Terang alangli Master of Divinity mate MDiv angdeng chepa-ongdunsi api apo atum aphan det kali, mondoli lapen SABF anparta NKBA aphan mahang paklardunlo. Chepaduk lote ale longle pupe, lapen charli lote thekthedetji pupe pu asonsi Mukrang Terang ta kacharli kachepaduk lapen kabor-ipon ajoine Master of Divinity angdeng chepa-ongdunsi nongme nongthang vanlo. Mukrang Terang lake Saphapani Area Baptist Fellowship kaparlo Lakhijan Baptist Church a-member Anand Terang pen Lina Teronpi atum asopolo. Kedamtang niphai 25 arnisi Dimapur Agape Bible College along alangli graduation angdeng ke-un alo chodengdunlo. Thare Mukrang Terang alangli kedamtang ningkan 2014 aningkan pen Dimapur Burma Camp Convenience Institute of Theology and Ministry mate CITM along Bachelor of Theology mate BTh angdeng chepa-ongdunlo. Laso aphi hem along masap katora kedokok ajok ningkan 2017 aningkan abang alangli kacharli sangkoklo. Sita alangli kangtui angdeng an kacharli aning kehangpik ajok ningkan 2018 aningkan pen puthot Dimapur Pudum Pukhuri along kedo Agape Bible College along amen chethapduntusi charlidunthulo. Setame India angkangpi along COVID-19 akeso avur pen ajok lockdown kedokok ajoine Dimapur pen amethang ahem Bokajan ward number 7 Vophong Terang arong along chevang nangjuilo. Sita alangli hem pen charlibomsi laso aningkan Vosik achiklo online satlang tokdunsi chepa-ongdunlo. Lasonsi kedamtang 25 arni methang college along ingdeng 26 convocation amei kapado ahut Agape Bible College Principal Dr. Samuel Vanup arideng pensi graduation alo pajirponlo. Alangli laso MDiv angdeng chepa-ongdun pen mondoli lapen SABP anparta NKBA aphan nongme vanpilo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Rongrup kapachingthurponji aphan pura sorkar pen kedengpon Mahatma Gandhi National Rural Employee Act scheme keklemponji aphan EM Lunsing Teron ahin pen ingpupon tanglo. Kedamtang Phaikuni niphai 29 arni adap porphai 11 malom pen lakha 15 Mahamaya MAC constituency keparlo MGNREGA scheme Howraghat Development Block ahin pen kedengpon rongrup arlo kachingthur asai amo keklem kedamponji aphan palong throk adim KAAC EM Lunsing Teron lapen VDC Chairman Orson Rongpi atum arideng pen long-e songponlo. Long-e kesom ahut PMAY-G ahemso kimi kepatangpontang ahem setame ingpupon. EM Lunsing Teron lamthe kejai ateng ke BJP rat chari asong ahin pen rongrup arlo setame lang, me, tovar lapen ingchin arlong pen kekim kemesen ahem ningkan 2022 angbong adontin setame kelongpon-etji aphan sikdangponbomlo. Lasi ansose BJP rat chari aphan jakong pidunbom nangpo pu thanponsi mesen pen long-e kesompon asai pachunpon. Ok ahin pen rongrup ajo pachingthurji pu laso asai kedengpon ateng pen non sokrot ta sokrot apor ahut lapen ruve ta vangvelang, lasi lason apor ahut si nelitum rongrup ajo kedamtang election ahut nelitum rong asor pen alanglitum aning kehang pen nangkehangdun ateng pen pini nelitum scheme dengponlo along 73 bak adim along nelitum pini nane abangke tovar, nane abangke hem, nane abangke school field along earth filling lasonsi Jeng Ronghang arong pen Chenglok, Morok Teron arong, lapente Ingleng arong, lapente pini ladak Rongmirdan along, lasonsi 56 adim nelitum pini long-e somponlo. VDC a-team pen chenglok alangli along nangkacherapdun lapen dak local committee soyong Bharatiya Janata Party local committee along kedo, so-arlo pupe, sopinso pupe nelitum cherap rapet pini nelitum laso angdeng asai angdeng kedengpon pini kechengponlo. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Manja adung Mohong Dijua along dodap adap apor ihum abus pen jangthu karthang a-truck aso kachetong ajok dim along amat bangkethom abangphu atum apran damjuilo. Manja Police Station angkang NH 36 Mohong Dijua along dodap adap porphai 8 ra achitim ahut Dimapur pen Hojai anatthu kapangnobom ihum AS 21 C 4996 Ultra abus pen ihum AS 14 C 6713 jangthu karthang a-truck aso angbong kachetong ahir kangtangpik ajok adim along amat bangkethom abangphu atum apran damjuilo. Apran kedamjui abangphu atum ke Baksa District Barama Madhavpur arong asor Jabed Ali, arta 32, Barpeta asor Dharmendra Das, arta ningkan 32 lapen inut aphan abang non amat ke pangthek ponthek thelang. Halapu inut abang areng keso ahir ingtangraklo pusi chinidun. Dim aklong along Manja Police atum palidunsi areng keso atum aphan se kelang aphan toilo. Lapen apran kedam atum aphan postmortem asai keklemji aphan ponlo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Tangte non malomso aphan birta ington-ik sinang. Langdun-ik tha, langdun-ik tha, chengtoi chengni pen langdun-ik tha. Karbi Anglong Moms Dancing Star Grand Finale mate pai atum kekan kachepate along. Adim lake Joysing Doloi Auditorium Hall, Diphu, lapen apor abangke arni kangsam porphai 3 pen. Lapen bangso kachepate along kachepatirpi pon lake maiphu Singja Tisso, chunbang Arti Chinthongpi, Bidi Sarpi, Sangpi Kache Teronpi atum henlo. Lapen ning chibi-ik tha, kelangdun abangphu bangphi atum an setame angho adip kachekup abang tengne ingdetri. Puthot birta arjuthu-ik lonang. O Neseng kehang abang pu alun kan arjan non nangkeleji Matijong niphai 2 arni rat athengno kapaklang ponji aphansi Ser Production ahin pen kachesik pado. Ili Karbi khei setame khei kangthim jutang jubat elam eki pen danglok lun tomo heihui ta do-et. Lun kan arjan anatthu ansose kapaprang dunji aphan pura Dongmukak rongsopi pen Generalson Hanse mate Jenu Vlogs ahin pen puthot O Neseng kehang abang pu lun kan arjan bonda ponthulo. O Neseng kehang abang, potsi nangpu-an kangjang, manai ason khelandan, jokpen. Bangso lun kan arjan kasonse pon along cheparjan pon abangphu lake Joyram Bey pen Hunmili Teronpi atum henlo. Onising kehang abang. Anparta bangso Lunkan Arjan along kelundunji alunsepo ke Karbi Anglong pen nongnam kachethangklong mate non ove kimi pen ase kelangnei abangphu Sonjit Ronghang henlo. Onising kehang abang, potsi nangpu-an kangjang, manai ason kelandan. Halapu direction kipidun abangphu lake Jorson Bey, cinematography Basistha Hanse, makeup Longki Tokbi lapen video editor Dennis Ronghang atum henlo. Labangso Lunkan Arjan kasonsepon angdung kiti angdeng an nangkelerok ajok, non nangkeleji Matijong achiklo niphai 2 arnisi rat angno Ser Production pu YouTube channel along paklangponpo. Lasi kadokave jutang kachinghon Karbi arat do-an setame langdun hura, kechokche kelele do-an setame bidi sore chepachoi nang pusi Ser Production ahin pen kachiningri padopon. Onising kehang abang. Langhin pen Sarpangring T Kathar, Karbi Anglong Live. Lakha 10 Howraghat constituency arlo Howraghat Sports Association atum pen chepatirpiponsi Dimalu Football kapathu kachepate angdung kiti kapathu ahut anglok aterang atum kachepahai. Kedamtang Phaikuni niphai 29 arni porphai 3 malom pensi Howraghat Dighulipar along bangso football kapathu angdung kiti pathuponlo. Angdung kiti kachepho lake Anglok FC pen Dimalu FC henlo. Apor kehot ateng pen pathudet aphi pupu aterang atum ta kethek kachingbar chit lapen kangtang soisai ajok goal 2-2 ansi chethap unchotlo. Puthot tiebreaker kapachitur ahut abangke kopai keme pen Anglok FC atum goal 1 pen haidetlo. Nong-e kapajir asai kedeng ahut alohi sarpo aman pen MLA Joyram Engleng chetongdun lapen KAAC okpran kelang EM Khonsing Rongpi, State Councillor Longki Phangcho, BJP klembangphu Bibison Ingti pen danglok ongdung manpeng kedo atum chetongdun. EM Khonsing Rongpi kaningje ateng ke block pen mei ahongjai kekim ponji aphan sika lakh 5 piponpo. Lapen kevangji lang apor ahut pen ke kedo adim setame mesenpo pusi lamthe jaiponlo. এই ডিমালু স্পৰ্টছ ক্লাবৰ মাজত খেলটো হৈছিলে। শেষত আংলক ক্লাবে জিকিলে। আৰু আমি প্ৰত্যেকটো সমষ্টিত under the strong and bold leadership of Honorable CEM Tuliram Ronghang, আমি এটা স্পৰ্টছ এনভাইৰনমেণ্ট আমি গোটেই কাৰ্বি আংলঙৰ মাজত আমি আনিব বিচাৰিছোঁ। সেয়েহে আমি গাঁৱে ভূঞে খেলবিলাক আমি এতিয়া পাতিছোঁ। আৰু ময়ো আজি ইয়াত খেলটো চাবলৈ অহা উদ্দেশ্যটো এইটোৱে আছে যে আমাৰ MAC club হ'বলৈ গৈ আছে, inter MAC club. এই খেলুৱৈসকলৰ বাছনিৰ কাৰণে মই আজি ইয়াত আহিছোঁ। কিছুমান খেলাৰী মোৰ চকুত পৰিছে। আংলক দুয়োটা যিটো এই মাটিখোলা খেলপথাৰত আৰু ফুটবল খেলা যিটো আজি প্ৰতিযোগিতা মাটিখোলা হেৰি মৈদামত আমি ইয়ালৈ আহি খুব আনন্দ পাইছোঁ। আৰু ডাঙৰ প্ৰেৰণা, মানে ৰুৰেল এৰিয়াৰ যিখিনি গেমছৰ যিটো ইম্পৰ্টেণ্ট ইমান দিন দি আছে, ৰাইজে ইয়াৰ ফল পাইছে। আৰু এইখিনি অনুপ্ৰেৰণা দিবৰ কাৰণে ইয়ালৈ আহিলোঁ। গোটেই খেলখন দেখি বৰ ভাল পাইছোঁ। খালি টেকনিকখিনি বহুত শিকিবলগীয়া আছে, সেইখিনি হ'বগৈ। গতিকে চৰকাৰৰ তৰফৰ পৰা বিভিন্ন আঁচনি লৈ আছে। Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.